Shalom. Nah hinaholongan di bagas satu hata Yesus Kristus. Nah marminggu di bagas joron itu hata. Soksongoni akan namar minggu di bagas tabi. Pasatami selamat hari minggu mari kita saluhna. Tapukama masuk. Marede maita sebuku ede nomor 500 ono plusia ayat 1 ayat 3. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia na tunga palangi dohot tanoon. Amen. Mangasahon debata, say hamonangan do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul maau di buha siang hari. Pujioku maho di tonga-tonga niya kabangso, ale Tuhan, anda konokku maho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami padengkan bahasa na sumurung na marpungu dohami dison mangido tuho sian nasarohanami sai tabai maha porsyaon nami jala pargugui hami asa tarulahon hami parangena dinggan songon pinangidoni roham sian hami sai ramoti roh dihasusuda ni bawal nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi kamu mah patik ni debata ima patik pau paton doho lapatanna. Patik pau paton. Ingot tamu mah pabadiahon are minggui dinaono mari ma ulahamu nasa silaunmu. Alaya anggo ari papituhoni ari para diana ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burung. Manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru. Ro di pinahanmu, ro di isin hutani halak pe na mangibeti hutam. Ai di naono mari do di toppa debata langit doho tano, doho laut doho nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahena di pasu-pasu debat Jehovah, ari paria denai jala di perbadiai. Dia do lapatani odo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta diajar nasian hatani debata ikon badiado hatani debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tu mangihon dohot mangguruhon atong rak mangido gugu mahita sia debata lau mangulahosa ale Tuhan debata saya pergugui mahami mangulahon naubar tupati ini. Amin.
Tato poti ma dosata tua dupani debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na diwenua gijang pargugu na suhatu dosan. Pardingkan bahasa doho jala ro disaliling-niling na do asini roham. Say marpamuati maroham di hasaton nami. Jala sayunang be ingot akadosa nami. Ay jo do hami mardosa marado poko. Jala jo do husungkuli hami rimasmu marhite sian pangalasion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asini roham. Sayuru pimahami ho ali Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan di dosa. Songo sitong na mangulu awunin na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo roh aku midahamatian ni parjahat. Nalomoro roh aku midahamumulak ni parjahati. Tumadikod dalan na asa mangulu ibana. Hasangapan ma di debata na digijang. Amen. Tajahama hatani rebata turpuk di mingguta sadarion ima natar surat di poda biduonom mamukasian ayat onom 1 ayat 10 sada tajahama marrespons surya mangurai halang gusong lao maho ale sigurba ulu marsiajar tu porhis para teatehon ma akadalanna asa marbisuko. Sai dibadiri do bohalna di partaunan lugoniari, di papungu-pungu do si panganonna di hamama sani gotilon. Otik nari mudum, otik nari modohodo, otik nari mangusi putangan, laos biak mudum nim. Orak nima sahana, martuaro akana tumangihon hatane debata, jala nau beopsa. Amen.
Sadidakku ma persiaw tay, songo na hinatidakku ni dongata sa persiaw di sadok pertibion rak mahitamadok. Au persea di debata jahuba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumapalangit dotan. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya tot di parbadia, adorak suhabuan. Iro tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinasilang na tuat tuban waturu dung ditanon na mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundu tu siamun ni debata jahuba na manai pargugu na suatu dusani di sima ibana pai mamulak sugu tu tanon manghumi halak na mengulu dohot na mati au persea di tot di parbadia jalarung sada huria nabadia huria atau paniala Kristen akan nabadia do dia sesandi dosa do dihatai nama dok mulak mangulu do sugut daingnya namate do dia nguluan nasora sudah amin. Tapi gima tikting nama sadi huriata. Shalom. Warta pelayanan pagi Minggu 9 Agustus 2020. Guarni Minggutta sadarion ima Minggu pasiahon dung Trinitatis lapatanna hasi tolu sadaon ni debata. 2. Ruas Nataba sadarion Minggu tanggal 2 Agustus 2020 nunga gabe ruas di huriatta be keluarga ni amata Johannes Sihotang dohot inatai Risfawati boru simbolon dohot sada anakon na Rosian HKBP Muara Sabak Resort Tanjung Jabung Distrik 25 Sibolga Tateng Nias maringanan nasida nuaing di Jalan Pembangunan 3 nomor 100 sia RT RW 0305 Poris Pelawat Utara Cipondoh Tangerang Wi Walu NRJ Sadatolu Siatolu Pamamasuan Parbogason Tikting paduahon neng majalo pasu-pasu Parbogasan ma Rian Yurnando Siregar anak ni amata Ahmad Pandapotan Siregar dohot dinatai Erdina Boru Situmorang ruas ni HKBP Tangerang Kota Sian Huta Komplek Polri nomor 45 RT 06 RW 06 WI 20 Walu dohot Orwana Vini Mariosi Putri Baunsele Boru Tampu Bolon Boru ni Amatta Nahor Baunsele dohot Inatai Ningsih ruas ni GPIB Cornelius Lido Cigombong Bogor Sian Huta Kampung Tajur Selawi RT 003 RW 007 Pamasuan dipatupa di hari Sabtu tanggal 15 Agustus 2020 di HKBP Tangerang Kota masuk pukul 10 sadawib. 4. Pertanyaan week domu tu partikian new normal life dipatupa huriatta do pertanyaan week ganuk hari Kamis masuk pukul 10 siawi maringanan di gereja jala tu hari Kamis tanggal 10 Agustus 2020 ruas niwi 10 tolu 10 wapat doh 15 ma nagabe bolahan ama naikon madohoti pertanyaan ni sepola mangabati persidohot niwi na asing disosohot tuhitas sude situa asa madohoti pertanyaan ni tuak karuas namang hutan pertanyaan di Jabuna di parade live streaming 5. Hatatuan nai baru partikian di pertanyaan wi. Habar haputusan sermon parhalado di hari Jumat tanggal 7 Agustus 2020 mamuka minggu 10 dung Trinitatis patupau ma pertanyaan wi tolu hali di bagasan saminggu. 5. Hari Selasa, Rabu dohot Kamis maringanan di gereja. Akawi na patupahan pertanyaan di hari Selasa songon naung somalhian ruas ni wi imana ikon persidohot di pertanyaan ni di hari Selasa jala laos gabe bolahan amak songon ni manang mangihutu hari Rabu dohot hari Kamis
Paonopon manabatiki permingguan mamuka hari Minggu tanggal 23 Agustus 2020 martaba masada permingguan gawe telu hali. Ima A. Permingguan pukul 8 WIB Marhata Indonesia. B. Permingguan pukul 10 sada WIB Marhata Batak. C. Permingguan pukul 10 pitu WIB Marhata Indonesia. Pitu Parhusoran di Situawi Hobar tuha putusan di sermon perhalado na di hari Jumat tanggal 7 Agustus 2020 sintua wernat halomuan papahan nagawe situa wi di 27. Walu marsiajar memakai alat musik. Naim patupan di panitia tahun jending HKBP Tangerang Kota tahun 2020 ma pengajarian memakai alat musik. Ima Tagading suling dohot sarune di bagasan pangaramation ni seksi musik huria. Persidohot ni pelatihan na umoti na mada dana na hudul di kelas 4 SD. Jala ubargana da dana na hudul di kelas sada SMP. Tiki pendaftaran di tetuhon mangihun. Pasiahon serah terima pengurus fungsionaris huria. Dari Jumat tanggal 14 Agustus 2020 Neng patupaon huriat tama serah terima pengurus fungsionaris huria di bagasan parsermonan parhalado. 10. Acara mangapuli parhalado di gereja di hari Senin tanggal 10 Agustus 2020 pukul 10 WIB patupaon ni huria ma acara mangapuli tu keluarga. Sada Situa Juni Sinambela Rospita Boru Siregar WI 25. Situa Jonggi P. Haryanja Rindang Boru Panjaitan WI 20 sada. Sintua James Munte Messi Boru Lumbanggal WI 22. Sintua Batara Nenggolan Erlina Boru Tambunan WI Pito. Situa Lindung Nenggolan Bibel Pro Pasca Boru Sitimorang WI Jayanti. Sintua Anton MR Hutagal Teti Arianti Boru Manurung WI Onom. Situa Pastor Simarmata Lasmeida Boru Silalahi WI Onom. Situa Joy calon Situa Joy Sijabat Boru Leni Nenggolan WI 12. Calon Situa Amon Sitohang Rosliana Hutagalu WI Tolu. Maringanan di gereja Pinangido Tusude Parhalado asa mandohoti acarai bertempat di gereja. 10 sada ulawan pangapulion ni Parhalado di Jabu. Di hari Rabu tanggal 12 Agustus 2020 patupaon ni Parhalado do ulawan pangapulion tu keluarga Amata Situa Tony Siregar Inang Natali Boru Butar-Butar. Maringanan di Jalan Al Mujahirin RT 04 RW 06 Pinangido Tusude Parhalado asa mandohoti acarai. 12 Pangojakonon pengurus Pakobasion Huria. Sadarion Minggu tanggal sia Agustus 2020 di bagasan permingguan pukul 10 sada WIB patupani huratta do pangojakonon pengurus Pakobasian Huria periode 2020 saat 2024 dohot periode 2020 saat 2022. 10 tolu pelean tu keluarga situa nang moding dohot na pensiun. Naing patupaon di huriatta ma papungu pelean sahali di bagasan 2 minggu. Songon tada holong tu keluarga situa nang moding dohot na pensiun. Patupaon na peleani marumang amplop na disagihon tiki permingguan di gereja dohot tu ganup jabu ni ruas marhite ganup situawi. Partikian ni papungon peleani ditatuhon mangihut. 14 pelean marhite elektronik dan transfer domu Pakobasian ibadah live streaming di huriatta Pinangido tu akaruas na buka rohana lau pasaton pelean di pasahat ma marhite transfer tu rekening Bank Mandiri 15500049662. Songoni matiting di mingguta sadarion molowadong akan nahurang takas di panurat tonon do di panjahon bodo di patakas tu Parhalado ni Witabe manang sekretariat ni gerejata ditiki jam kerja saya di pasu-pasu tu hatta ma Pakobasian ni hurata jala di pasu-pasu manang Parhalado
dohot ruas lau patupahon akau laon di huria bain sangap di gorni tuhatta horas. Marade mahita si buku dan nomor 470 sada ayat sada 1 ayat 3 hutma tapapung pilih sada A dohot sada B. Lama
Huso bahami maguarmu nabadiai aleamang pardenggan basa. Ala di luas hodo hami di bagasan manugoton rotu joromon. Lau manangihon hatam nagabe bohal ni tod dinami. Atong makuling mahuali di batai nung ngaradi hami mananginangi. Di bagasan Jesus Kristus say jaloma tangyang nami. Amin. Horas madihita saluhutna hamu akka amanami inanami namar minggu naron waeng tubagas joroon songonido dohot akka amanami inanami dohot akka angginami yanakon nami napo sebulung namar minggu di jabu. Di bagasan lobason naeng jalota mabarita nauli iman atar surat di surat ni Apostol Paulus tuhuria Kolose bidutolu ayat 22 sahak rodi ayat 25. Takkasma tapai hutihut songonon ma didok disih. Hamu akka anak somang ului hamu ma akka iduk muna di tanoon dina saluhut. Unang ma pangului di mata hamu songon na marbuat rohani jolma. Marbulus ni roha ma sian biar ni roha mida Tuhani. Sian rohamuna ma ulahamuna sasi bahenon muna. Songon na tutuhani dada tujolma. Ingot hamuma siat Tuhanido jalon muna si teanoni balos ni i. Tuhan Kristusima ului hamu. Ay na mangulahon hagiduhon porsanon na do naniulanay so adong masa parnidanidaon dibuhi. Ima sahatna. Hurian itu hatta Jesus Kristus. Namar punguduh hita di bagasan obason laho majalo hatani di bata nagabe bohal ni todita. Marhite topik mangula alani Tuhani. Bekerja karena Tuhan. Bekerja bukan karena dipaksa. Tetapi bekerja alani Tuhani. Hamu kamang dohot hamu na kainanami dipaingot do parjulu molota jadi julu ni trupuki di dok songonon sikap ni natoras tu yanak kona bagaimana orang tua untuk mendidik anak-anaknya supaya mereka juga harus bekerja. Songonido nang sikap ni akka keluarga namar saripe bagaimana supaya saling masih haholongan laos di bagasan na kerjasama sama kerja. Ido hamuna kamang dohot hamuna kainanami di bagasan obason turpukta ima sikap ni anak somang tidukna tutuanna. Songonido nang sikap ni iduk tu anak somang. Na perlu noai dihita hamu kamang dohot hamu kainanami bohado oloy hamu ma dido ibana disiha oloy hamu ma. Iduk muna di tanoon hamu akka anak somang. Isedo anak somang molo dia ka bahasa Batak tay didok anak somang ima pangurupi. Pembantu. Digoari muse hamba. Digoari muse hatoban. Alai digoari do muse dihatagorik dulos. Pelayan. Parhubas. Paulus diajari do sude akaon nape akahatoban nasida. Mendidik pangurupi asa uduk tu idukna. Mendidik pangurupi asa adong di ibana ketaatan bagaimana dia punya sikap laho patuduhon dirina di tonga-tongani keluarga manang di tonga-tongani hidupna. Songonido nang akka pangurupi di tonga-tongani bagas ni halak Kristen ikon marpanguluyon na bulus lao mangulahon tanggung jawabna marujahan tu panguluyon di Kristus. Hamo kamang doh tamu na kainanami manghuton halak gurik.
Nasa ulaun na memeras keringat, ulaun ni pangrupi dui, ulaun ni pembantu dui. Asa macehacik do, ulaun ni pangrupi di hama di namasa ujui. Macehacik do nang ulaun ni hatoban pada saat ini. Dakolan ulaun na hacit alay perngulun na pedangol. Macedangol do nak perngul, hira na so dianggap jolma dui. Ima aka pangrupi di hati hai. Dang adok parsaoran di hatoban tutuan na dang bui sama. Dang bui no ni rakmangan. Eko dipu-dipu dia dui. Ima na ujui. Alani dangol na. Dakola di zaman ni Apostol Paulus masa ulaun na songoni. Hatobanon. Ditik kini oputan na jolo pe nga masaw. Terjadi do nasongoni. Ido ditikini Van Assel, padita Van Assel di Sipiro. Rodo sia toba, sia tarutup, sia hubang menggadis jolma tu Sipiro. Sebetulnya halahina bertiga-tiga do mabuan horbo huda lu budo tak kena sini. Alai dak kolani los dibuat do nang jolma. Asa gabi hatu banu digadis mo. Asa dong bayi dia kehalak nasing pangula-ulana dohot akan nasing dope. Adong do 20 halak di tuhor Van Assel jolmai. Adong dan nameru propat tau. Adong remaja-remaja. Adong ama-ama. Alai laos adong do ina-ina. Ina-ina na ni gadis ni suamina ala talu mercuci. Ima zaman ni ditikini Van Assel di Sipiro. Diajari mau. Memang untung Van Assel membeli mereka. Mereka ini dididik, diajar untuk bekerja. Supaya mereka tahu bekerja. Asai boto nasida mula-ulau di tengah-tengah di keluarga. Nang di tengah-tengah di nahumaliang nasida. Sehingga mereka dididik menjadi orang pekerja. Ima na luar biasa na. Maksud na menggadis jolmaya sagabi hatuban nak kiningan. Tetapi lain cara daripada Van Assel. Dia membeli mereka agar mereka menjadi orang yang tangguh dan mau bekerja. Orang yang mau dididik menjadi orang-orang yang berguna. Alani do hamuna kamang do hamuna kainanami terjadi do di halak batak na jolo. Mulu merhamulian hatuban. Naginwaran hamba nak kiningani manang menguli sama-sama nasida ngirido to nguluna apa itu ma'aruk tanda-tandana apa itu tandanya rumahnya tangga genap imhacina jadi dipertunjukkan do dipertontonkan do dipatuduhon dope nak kiningan atau nasida jabuna pe dipatuduhon martangga gugup tangga genap. Jadi molo taridai di halak batak najul toradong dosa ada padohan halak hatu berdona sida iman amasai aka halak aka raja do namar tangga ganjil akan asangap dohot akan asini jala di zaman yo puta terjadi alain waeng bui do gabe marsuhar na digijangi gabe tutoru marsuhar marputar dongoluon nasiat torung segabe tu gijang puasa tadok songoni hamok kamang ai songosor hani pedeti do ngoluon partangga gugup na jolo nunga gabe akan amora na sangap pengusaha alaniaha karena mereka gigih bekerja. Mereka tidak mau seperti yang dikatakan tadi bahwa mereka adalah hamba. Sekarang mereka sudah nagabe jolma akan terberita, jolma akan terkenal. Hamu kamang dohot hamu nakai nami suhar nuai pinopar ni nasangat na joloi di dia do nasida dang taboto manang nasungod dia nguluna alanyaha ai ditiki ha adongoni malas bekerja dak peduli atau semua ni dujut-jut di permudut tau agak ditiki hak dongon ni natoras na opung ngadoh dia segala macam ala di dok rohana partahulu mas do opukku par
siak-siak sere. Mereka tidak bekerja. Saya diang karo HP dang boyan langon ni hamna. Daw, iko buhado, ikut tangan na ido sumarihon nguluna, harus bekerja. Itu yang mau dikatakan. Hidup di bagasan obason, dang mardangol be, akka nawujui didok, hatuban manang hamba, sekarang mereka sudah bangkit menjadi orang-orang yang terkenal. Ala didok ban natakas di pudai apostol Paulus. Didok iban asa uduk, asa marpanguluyo di bagasan bulus ni roha, dohot uduk ni roha, tu iduk somangna. Nak pehacit di ay hatubani, dan jadi mangalo. Paulus tidak pernah membuat gerakan revolusi untuk melawan dakyai. Alai diajari mana do, dididik ibana do, bagaimana pembantu hatuban hamba dulos supaya mereka tetap benar-benar setia kepada induk somangna. Ai kumar panguluyo do, panguluyo songon natu Kristus. Dak songon na mabuat-buat rohani jol. Manakpe di pasiak-siak soldadu ido Tuhan Yesus. Sahat tu silangi. Alay di taot terdui. Hotdo panguluyon na tu amay. Dak kaya iba na majua. Namun natarbayan salpuhon mapanginumanon siyan aw ni naibana. Alay dang rohaku. Roham sadiri do na sao. Nanayang dohonon na hamot kamang dohot hamot kainan. Na pinangido di bagasan obason ima molotong dirasahod pe ibana songon hatuban alay alani Kristus man dang marpanguluyon asa burju iduk somang natu ibana lapatan na dak panguluyon si paula-ula asa dipuji dang na mabuat-buat roha hatubani daw alay may maksian bulus ni roha do ay mulo say mabuat rohan no di pabuat rohani iduk ngay balaw sugabi sumar roha iduk nga kat susad alay dang mabuat roha hapor siyaw na sida di Kristus ikon pataron na doi marhite panguluyon na bulus ay boy do marhite panguluyon na siday mengubah rohani iduk gabe parroha na dinggan parroha na ture. Hatarida ni panguluyon na bulus ima haposan. Dia dipercaya. Ringgas mula-ulaw. Disi manakso disi iduk somangi tetap mengula. Tetap dia bekerja walaupun dia tidak pernah dilihat oleh induknya. Ino na naik dohonon na ima akka panguluyon na bulus. Bekerja dengan tulus. Yang berorientasi takut kepada Tuhan. Bekerja dengan penuh pengharapan. Adong hasilna songon natadok nak kiningani. Partang gagugupi gabi adong harapan yang sangat-sangat memberikan hasil yang luar biasa. Napadua ditupuki di do unak panguloy di mata hamu songon na mabuat rohani jolma. Unang ABS asal bapak senang. Ikon biar mata, unang biar hatoban. Biar mata. Adon naneng dohonon na mamerek biar mata. Adong mamerek sian naso pamotoan na. Adong mamerek. Ikon didok di bagasar rohana. Nakso dison aku telah dilihat. Idong mulu di berita dauli didok songonon. Huida doho. Dimanapun kamu bekerja. Adong nama mereng ikut didok di bagasar rohana adong do nama mereng au dinabuni saunari kan nggak masak ke CCTV jadi didok rohana adong do CCTV ido si pata kahatu aka pangurupi di jebu na menyiksa danak ala nyotona dang di parrohaho ni bana adong do CCTV di danakina ni parorok nai hape dang di moto ibana tuan nai na bisuk situ tulo di bahay do CCTV. Lau merhue, lau mamereng songon dia do perkarijuan hape di sido. Datung nai pamoto-moto tuan nai na di bebi anak kon nai dao. Tetapi setelah dia pulang dari tempat pekerjaannya, dia membuka CCTV,
Apa yang dia lakukan? Haboto amma. Hidup dah hamna. Tang nai pabodek dana ki seboto. Kolak kecita dodek dana ki. Hidup naneng dohonon na. Hamu kam. Adong do CCTV yang dapat merekam apa yang dia lakukan. Ahanan yulahonna. Mulu diulan adengkan pasti do haruar rekaman yang baik dari CCTV. Nadengkan. Sedo CCTV na luar biasa. Tuhan taido nama merek terus satu roha na paling dalam. Apapun yang kita lakukan Tuhan melihat. Jadi unang babiar alani si malolong. Hidup di paingo Apostol Paulus. Adong do Tuhan tay nama mereng ulom. Bengeto. Di bagasan ha bengeton kerja. Disitulah kamu mendapat hasil yang paling baik. Hamba naringgas mulaulaon. Imana nidokna nakin. Di ida manakso di ida. Alai tetap diulahon. Ima naginuaran. Biar mata. Molo diguari nakin ngan biar hatoban. Molo so di situan nai marleba-leba. Ala holat tuan nai do di parorot. Di bereng-bereng ibana. Ay ngalaon wain. Naruhana. Song nai tengger. Bereng beti. Oh ngalaw. Mari kita santai. Mari kita main-main. Marmeami. Dang di boto ibana adong do CCTV. Na asing. Buhi ni debata hui dadoho. Di mana kamu? Ahai diulahon ho. Nadengkan manangdang. Di bereng do molo adong iduk na bodom-bodom. Molo adong iduk na manako. Molo adong iduk na mamikiri akan nasoture. Dohok mamulahon akka ulahon harorangon. Molo adong iduk na. Ima biar hatuban. Lauma dohot tu akka narkoba. Dohot akka naas. Waik songon nasodok pula panaringation taring tu narkoba. Ala serius jorman waing. Holan memikirhon COVID-19 on. Tu sida tertuju. Hirana tertinggal don waing on. Dohot akan asing dope. Alai di bagasan ompason. Diajari dohita. Gabi tertuju dodang akan atoras noaing. Lau mendidik anak kona alani daringon. Belajar jarak jauh. Nuaing. Alai hola salpuhamu molo lilaus di pihak kamu do di si HP munai dungi Roma anak komunai dibuka mamuse. HP on go ma di si akka akka nasusuman. Akka pornografi dohot akka porno dohot akka nasing-nasing dibuka mau. Alanya karena orang tua juga tidak melatih anaknya untuk bekerja. Harus dilatih. Kesempatan yang baik bersama-sama dengan orang tua di rumah. Mengajar, mendidik anak-anaknya melalui online. Alai ikut tunggu ajaran. Marhite-hite membuka online ini muse. Ada nggak kaparsi ajaran asing. Manang mangalok pape manang berdua doa takkan asing. Ajar supaya mereka berkarya. Unang laos tinggalon atau emang saya wajari. Biarin aja lah begitu saja. Upas sobu masongoni. Oh jangan. Kontrol mereka. Aidang taboto, dibukai muse disi. Ajari dengan kegiatan yang lain. Ajari mula-ulaun unak sampai gabe terlalap. Bermalas-malas. Songon epistel tanak keningani. Tani do di episteli. Di ida manakso di ida. Ekor ringgas mula-ulaun. Songon porhisih nebana nakin. Nakso adong iduk. Manang partogi, manang pangajari, alai sai dipadiri do bohalna, ai molo sai dipaima-ima do partogi, dohot akan asing dipaima-ima porhisi sauk mamate kelaparan nih, molo paima-ima onna. Tetapi mereka bekerja. Bekerja jangan bermalas-malas, karena pemalas disarankan, Oma. Hai pemalas. Belajarlah kepada semut. Tu pemalas doida. Dak tu hita angkok kanay sonon. Hubotok kena ringkas doon. Ubanda boyor romar minggu jamualu. Out sugari dang ringkas sa mudu pamu. Dang mungkin sanga hamu romar minggu jamualu. Di bek kamu kap pendaftaranmu na mulai natuari. Karena apa? Karena sudah dipersiapkan hati dan pikiran dan jiwanya untuk mendengarkan firman Tuhan pada pagi hari ini. Jadi dak tu hitai.
Nani dok na ale akka sigur bahulu merguru mahotu porgis dak kita akka sigur bahulu do akka da modo-modo bopen waeng akan suparduli di hata ni debata anggo kahala naringgas manangihon hata ni debata dia itu bijak, dia itu orang yang benar-benar mau bangkit dari tempat tidurnya. Unak satu kinari mau dohodok satu kinari mau ibu tamu do mangusip putangan sonon satu kinari mangusip putangan laus peak di podomanna aspere asal peak renge itu naik dohonon dari bagasan unang dangin dak tuh hita disarankan tetapi kepada siapa itu disarankan adalah kepada orang pemalas. Hai orang pemalas, belajarlah kepada semut. Mau kalian, mau ulu hita marsiajatul porhis. Udah, takalas tai. Tahu. Ikulubi sianido imanan yatur honni di bata. Ido hamunak kamang doh hamunak kena. Marhite pangulaw na songonido di pataridahon anak somangi. Memang dia adalah orang yang beriman, orang yang percaya, orang yang mau mengikut Kristus. Berbeda sian na soporsia. Dino ibana ringgas mula-ulaon imatadani habisuho di naporsia jalan namar panguluyon di Kristus lapatan na halak na ringgas sada ibadah dui ibadahmu adalah engkau adalah orang yang rajin di dalam pekerjaan itu adalah orang yang mau memang mendengarkan firman Tuhan adong do halak na rajin mula-ulaon alai tak peduli di hata ni di bata iko seimbang hata ni debata dohot akka pangulona. Namangihut di turpuk taon songon halak Kristen anak somang pangrupi na burju merhubas di tuanna dang alani iduki alani biarna midadahubado ala hapor siaw di Jesus ido nakpepait dia ibana ala nauk si hutun Yesus ikon gabe di bolokon ibana mah biar hatuban masuk menjadi biar mata. Nauk si hutun Yesus ikon gabe di bolokon akka biar hatuban. Alai gabe biar mata niojar ni panguluyon di Kristus. Targuardo halak Kristen hatuban. Dulos perhubes. Jadi muluhita dari pungudi soon. Targuardo hita perhobas di tengah-tengah ini hubalian kita melayani orang bukan hanya melayani diri kita sendiri tetapi marhubas mengula untuk melayani banyak orang itu na terjadi di COVID-19 torop halak patuduh dirina bahwa dia mau sebagai pahlawan laho mengurupiak kahala itu yang terjadi itu na naik si patu-patu di bagasan kupas mulu songono penwai kiadata di perminggota tetapi kita harus bersemangat harus bekerja unang gabe merleha-leha aiso adong be coba robah pekerjaan sehari-hari selama ini sudah tidak ada lagi pekerjaan itu tetapi kita merubah pekerjaan yang lain gudang akasulau tadope na asing nangak kaidupe asa mabahen natigor na denggan tu anak somang ikon rajuman ni iduk pangrupi donganna mana keluargana ikut di bagasan holong dohot akka iduk lau mengula lau mengajari dohot akka anak somang unang dipogo jangan diambil jangan dikurangi upah daripada hambanya unang atau emak niuruam mak sasawotik jangan, malah kita tambahin. Kalau kita lihat dia memang orang baik dan memang orang yang dapat dipercaya, mari kita tambah upahnya. Kenapa mesti dikurangi? Itu yang perlu. Unang dipogo, unang mardikat-dikan hidup tu pangurupina unang. Alam mula dong mang napiga kana adong nauli rupani gabe tu siba na sukon na macay. Daw, gak ada gunanya. Alay ikorrak dihaholongi do nasida ay nasida penatinopan ni debata berhak do nasida majalo asini rohani debata dos hadirion ni jolmai di julu ni debata dang adong marsiasing holan akka talentana do na berbeda di leo debata akka si leon
berbeda di lewat debata. Ala yang bohadiriota sama do di hadapan ni debata. Rap nanya siat do hita, rap sipar dosa do hita, rap nama jalo asini roha siat debata do hita. Tenaga ni pangurupi tajalo, alai hepekta talean tu nasida itu imbalan. Adong. Asa dohot nasida marlas ni roha, hita pe marlas ni roha karena dia memang dapat kita percaya di dalam pekerjaannya, manang di jabut tapi, manang di dia pe, manang di kantor ta. Kita harus menghargai mereka, tak hargai. Jadi tiki buas ramau di del, wah, iko paresodo sudi akka kecil-kecil ni pakaian di halahon, pareso sudi. Sabruarwana iko pareso. Jadi binema mula dong akka aduk naung jamurun hubapung mau hubait tu sada tempat cucian kurendam dohot air sabun. Duk keluar sekolah dok songono. Anak-anak datang kemari. Lihat anduk siapa yang ada di sini karena punya nama. Pebuat bema idak pola hubereng. Dungi di pebuat bema dung hubereng dicuci be las marohak. Huida mamuse lemarinya sangat jelek. Bagaimana ini? Kita diatur. Besoknya kita lihat semua rapi, kita hargai, kita tuliskan di mading. Terima kasih karena anak-anakku baik dan memang sangat-sangat mendengarkan apa yang saya katakan. Lanjutkan besok dan seterusnya. Itulah kita hargai. Jangan mereka sudah rapi begini tetapi kita tidak peduli. Itu biasa saja dah. Ikut tong doarkan, ikut dokono do. Mau lihat tidak? Ala dingkat di baikko, rapi di baikko. Besok lanjutkan seperti itu supaya kita sama-sama senang. Saya juga senang dengan kalian, kalian juga senang dengan saya karena saya memeriksa semua lemari. Satu akka pakaian kotorna kita periksa. Nah, itulah bekerja. Anak-anak juga diajar harus mandiri. Kalau waktu dia di rumah mamanya atau bapaknya masih disuapi, disulangi, dilihat. Mangan ko ini tambah SMP. Mangan. Disulangi. Ala yang ko di deli, ikon mandiri, ikon manuci sendiri, menggosok sendiri. Itulah yang diajarkan pada saat ini. Hai, pemalas, belajar. Datu sih. Akan naringgas parrohahon hata ni debata. Alani do hamunak kamang do hamunak kay nanami di bagasan obason ati mohado toropsian akka pangurupi ni halak Kristen. Na tertarik rohana gabe naing manghuton Yesus. Alay boy terhalang pakilalana ala dibereng iduk nai, ala diberek tuan nai kirana soporsea, kirana sopola per minggu. Dangulo manangihon hata ni debata. Ati moha gabe terhalang iban. Ay bueno, soposea, sotakaswida, kola parekta, perintahkan kepada saya. Hidup menak salah, mengurupi, mulu dibereng, orang pulau ini, mengurupi, sama-sama kerja. Terus ini kita mau tangan, doh apa pegangan, boy doh bolan makaripot legalitas si patah kajong, nanti boy. Si patah dodang di kedudihun, tadi mau tuh hata di debata. Boy banget tuh dari jai, holan makarik koton, legalitas surat terpidi, surat madua, dohot surat merbedas. Alaya sama romi, tak pola romi, nagminggu musim. Kanong madua, dohot kanong terpidi, dohot kanong merbedas, tang romadua. Molo di dong, 10 tahun, tang boy bero dari jai, sehat do bilang ada pola masalah. Mo sehat do. Terus mau 25 tahun. Sehat dua ubat. Sehat udah. Datanglah ke gereja. Kenapa? Mahita ke gereja. Unang bagian kita. Sehat. Tapi ikuti dengan protokol kesehatan. Ini udah apa? Kan saya diarang naruh ke gereja. Alana di bagasan persorat di bagas gereja. Di sana kita bangkit semangat. Coba kita nak tahu 4 bulan na dijauhi. Behadon ko semangatmu. Dangan. Tetapi karena kita sudah dibuka, diberikan waktu untuk mau datanglah ke gereja. Orang yang sehat dan menunjukkan memang benar-benar dia sehat, datang ke gereja. Di sini kita bersekutu, di sini kita bernyanyi. Kalau di rumah kita kadang malas,
Ayo dong beri si patah di posting mah. Kebaktian ka lagi di Jabu. Alay di butuh kamu pahian anak pahian bulu. Sorry hamuna. Beribadah kepada Tuhan harus dengan hati dan pakaian yang rapi. Dan tidak dari pakaian bulu mila atau enak. Ada beribadah di Jabu. Tidak. Itu tidak dapat dulu honok tasawun hal Kristen. Tak songgan ya Tuhan. Tetapi seperti anak mata di hadapan Tuhan. Usido kamu tanam doa kamu. Songonido suding. Di pudahon nang apostol Paulus, di pudahon nang hatani di batatu kita, marhite jamita on, diajari mahita sian rohamuna maulahamu, nasa sibahenon muna, songon natu Tuhani, dan songon natu jolma. Jalan nasa siulaon manang di hata manang di pampahenan, salubut nai marhite goar Tuhan Yesus, kuhut makhluk maulia. Hatta mah masuk. Amin. Mau lihat Tuhan sobau kami tujulung di gagasan obaso. Lalu kubigihani hatam na berdiai na mga lehong gugur semangatnya. Pasu-pasu kami Tuhan lahu manangihon dohot manglahong lehong. Bubi di situasi nami dia ketikion Tuhan. Bergumul doh kami alami situasi pandemi COVID-19. Torop akan aguan ulang. Torop do akan masahi. Torop do demagian. Alai diajari hatam do kami di bagasan opason supaya kami bangkit dari segala keterpurukan, merubah sikap kami menjadi yang baru. Asimarham aliamang nabasa parbubui kami papir nang topna. Lehot di hari nasa narikoti di sude akan luas mulia masa unang bagian mendapat ton joromo. Pasu-pasu na sudah Tuhan, pasu-pasu hari saja. Pasu-pasu nangaka amanami na nami perhaladum. Asa nang nasudah petok tong di bagasan hahi rason lahu tumanihon. Makirpasi sudir wasnu. Pasu-pasu manak perminggon nami anon jam 10 sada. Tongon dipelantikan akap pengurus negara di tonga-tonga yang hakabipitan bang kotawang parbubui manang kaditanan lahu mangguhunian non asa marsangap warna nang marhiti-hiti akap pengurus negara pasu-pasu nang akap pengurus nang nama nang lele nang mga lehot tikina do rohana lau mangulan marhubas di tonga-tonga yang mo pasu-pasu na sudah adia mangadasa tanya kun hamil dosa luhut akka yanak kun buya mo nakana met na so buy way malas ni roh ala dan buy ro tujo mo asimaw pasu-pasu kada dan met pasu-pasu nang kana kuwasi terima aja saya jadi das non dahon opat bumi akan nama sahid napiak di puluman amanami gadis tumurang di rumah sakit Kurnia Bunda. Inanami Herpide Purba di rumah sakit Tangerang Kota. Inanami Donya Kori Simanulang di rumah sakit Tangerang Kota. Inanami Inang Nyonya Siregar Buruaruan di rumah sakit Mayabaya. Karmini Sitorus di rumah sakit Sari Asi Sanya. Amanami Amang Situa Perlindungan Sehotang na sedang pemulihan Nuai. Mengidang amanami situa Jonar Limbong sedang pemulihan. John Krisman Situmorang sedang pemulihan. Tuhan tapak nasibu. Saya jama parsahitong nasibu. Saya lehon dinasida. Hamalumon natakas. Allah ko kami. Kodo padaw ni bulun pangubati nasumu. Sumurung doho siat sabut akka dokter na adong pagpipil. Alanido Tuhan mo pasahat kami manang akaruan nami napiak nuay di puluman asa homa nama jama parsahitan nasumu. Tuhan di bagasan ropason rapon pemahal magsidong maparminggon man. Alani pupuji kami magwarni jalan sangat magwarni rudi sanilin. Amin. Tajak kun mahatani di bata marhite-hite edde
Puji-pujian iman atas surat di 720 ayat sadaro dikulu tuhut mata pasahat peliata paduahon dohot hamu angka amanami inanami dari jabu rap pasahat non pelian mahita dua dopan di bata. Ujung ma parminggota tatangnyakon ma peliata tua dopan ni debata. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaho parhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaonmu. Dito nga tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todin. Asalam mutadda hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang say pinurbadia maguarmu, say ro maharajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguduan siapari,
Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tu gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasorhon madamena tu tod ditabe. Amen. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna.